2.600 hjúkrunarfræðingar fara að óbreyttu í verkfall eftir rúmar tvær vikur. Forstjóri Landspítalans segir þetta mjög alvarleg tíðindi. Þjónusta fari úr skorðum og margt eigi eftir að sitja á hakanum. Stúdentum á Akureyri er misboðið eftir að ferðaskrifstofan Tripical gaf þeim sólarhringsfrest til að svara hvort þeir ætluðu í útskriftaferð sem þeir töldu afbókaðan. Ferðaskrifstofan stefnir í þrot ef allir krefjast endurgreiðslu, segir eigandinn. Ferðamenn þurfa að greiða 15.000 krónur fyrir koronaveiru skimun eftir 1. júlí. Talsmaður ferðaþjónustunnar segir gjaldið allt of hátt. Mótmæli í Bandaríkjunum hafa mestu verið friðsum síðustu daga en myndbönd af ofbeldi lögreglu gegn mótmælendum hafa valdið mikilli reiði. Maður á áttræðisaldri er þungt haldinn á sjúkrahúsi eftir að lögreglumaður hringdi honum. Þótt stutt sé á milli Hafnarfjarðar og Reykjavíkur valdi starfsfólk Hafrannsóknastofnunar lengri leiðina þegar það flutti frá Skúlagötu í nýtt hús við Fornubúðir í dag. Gott var í sjóin og fögur landsýn úr rannsóknarskipum stofnunarinnar. Gott kvöld. Hjúkrunarfræðingar samþykktu verkfallsboðum með miklum meiri hluta eftir 15 mánuða samningsleysi. Vonbrigði, segir formaður samninganefndar ríkisins. Forstjóri Landspítala segir að komi til verkfalls verði aðeins sinnt bráða og neyðarþjónustu. Verkfallið var samþykkt með 85% greiddra atkvæða, 13% sögðu nei og 1% skilaði auðu. Þáttaka í atkvæðagreiðslunum var 82%. Stuðningur við verkfall var því afgerandi. Það mesta sem við höfum séð. Það eru tæp 10% meira en við sáum fyrir 5 árum. Ef ekki næst að semja fyrir 22. júní, hefst ótímabundið verkfall klukkan 8 um morguninn þann dag á mánudaginn eftir rúmar 2 vikur. Það tekur til 2/3 af starfandi hjúkrunarfræðingum eða 2.600 hjúkrunarfræðinga og þeir starfa allt land. Það kemur ekki óvart með við atburði og svona samtal okkar síðustu daga en við erum fyrir miklum vonbrigðum. Það eru bara mjög alvarleg tíðindi að búið sé að boða til verkfalls. Undan þá listar gera ráð fyrir að bráða og neyðarþjónustu sé sinnt. Páll segir að það eigi eftir að meta hvort loka þurfi deildum komi til verkfalls. Valkvæðar aðgerðir liggi þó að mestu niðri yfir sumartímann. Bráðveiku fólki verður auðvitað seint og með undanþágum ef að þess krefur en mjög margt mun bíða og þetta mun trufla okkar þjónustu. Hvað mun þá bíða? Allt sem getur beðið mun væntanlega bíða. Samningaviðræður hafa staðið í rúman mánuð eftir að hjúkrunarfræðingar felldu samning í lok apríl. Í könnun meðal félagsmanna sagði meiri hluti svarenda grunn eða dagvinnulaun helstu ástæðina fyrir því að samningurinn var felldur. Fylgið þið ekki lífskjarasamningnum? Ég geti í rauninni ekki gefið upp í hvað það er sem að við erum að tala innan þess, innan launaliðarins sem slíku, nema það að þetta snýst aðalega launaliðin. Hjúkrunarfræðingar eru mjög skýrir á því og við þurfum að fá hærri grunnlaun. Og nú erum við að ræða launin. Þar höfum við teikt okkur mjög til þeirra innan þess ramma sem að samfélagið hefur náð sátt Við munum halda áfram að tala saman næstu dag og reyna inn að flöta á þessu en við höfum teikt okkur eins vel og við getum. Eru hjúkrunarfræðingar að biðja meira en lífskjarasamningurinn? Hver á? Þetta er utan þess ramma sem við höfum samið við aðra stéttir. Ríkissáttasemjari hefur búið til fundar í deilunni á mánudag. Kjarasamningur hjúkrunarfræðinga hefur verið laus í tæplega 15 mánuði. Hjúkrunarfræðingar hafa haldið mjög vel á sínum réttindamálum á undanförnum árum. Og kjör þeirra í samanburði aðra hafa þróast vel og það hallar síst á hjúkrunarfræðinga. Síðast fór samningurinn fyrir gerðardóm, en hvað ef það gerist aftur núna? Það er mjög erfitt að vera í vinnu hjá aðila sem í rauninni er ekki tilbúin til að semja laun, svo árum skiptir. Þannig að þetta getur haft mjög afdrifaríkar afleiðingar á bara mönnun stéttarinnar og það að fólk vilji starfa innan íslensk heilbrigðiskerfis yfir höfuð. Menntskælingar á Akureyri eru óanæði með ferðaskrifstofuna Tripical og vilja fá útskriftarferð sína endurgreidda. Ferðaskrifstofan sendi póstinn nemenda í gær þar sem stendur að ferðin sé enn bókuð þrátt fyrir að hún hafi verið blásin af í vor. Verðandi stúdentar verða að bíta í það súra epli að geta ekki fagnað útskrift með því að fara í útskriftarferð til útlanda eins og hefur tíðkast í mörg ár. Það var að minnsta kosti trú menntskælinga á Akureyri sem ætluðu að fara til Ítalíu í útskriftarferð. Við fórum á fund með Tripical í byrjun maí
og þá í rauninni sögðu þau bara að ferðin myndi bara ekki vera. Endurgreiðslu var lofað með fyrirvara að frumvarp ferðamálaráðherra endurgreiðslu í formi inneignarnótu yrði samþykkt á Alþingi. Ráðherra greindi frá því í dag að frumvarpið njóti ekki stuðnings á þingi og allar sértækar aðgerðir fyrir ferðaskrifstofur séu ekki til skoðunar. Hver nemandi hafði greitt 200.000 krónur fyrir ferðina, samtals 36 milljónir króna. Útskriftarnemendur í MK og Fjölbrautaskóla Vesturlands höfðu einnig bókað ferð með trippikarl. Í gær barst nemendum bréf frá ferðaskrifstofunni þar sem þeir fengu nokkra valkosti. Að fara til Ítalíu eða Krítar í sumar eða næsta sumar. Fara í ferð Suðurland eða fá inneignarnótu frá ferðaskrifstofunni sem gildir til næstu fjögurra ára. Það voru þessi þrír eða fjórir valmöguleikar sem við fengum og við áttum að vera búin að velja fyrir klukkan 2 í dag, veist, sem er bara pínufánulegt. Hvernig laðast þetta í hópinn? Það eru bara allir eiginlega brjólaðir, sko. Veist, það vilja bara allir frá endurgreitt. Hópurinn metur nú hvort að þau leiti réttar síns í samráði við lögfræðinga og röðum foreldra. Eigandi Trippikall segir að það sé ógjörningur fyrir ferðaskrifstofur að endurgreiða öllum, búið sé að greiða byrgjum fyrirfram. Einhver er eiga rétt á því að fá endurgreitt, einhver hluti af hópunum sem að útskrifta hópunum sem við erum með. Öðrum erum að bjóða aðra kosti. Hún segir að endurgreiðsla til allra myndi ríða fyrirtækinu eða fullu. Það bara þýðir það að fyrirtæki fyrirþrótt. Og það er engin leið að endurgreiða öllum. Því miður, þú myndum gjarnan vilja vera þeirri stöðu. Karlmaður á áttræðisaldri er þungt haldinn á sjúkrahúsi eftir að lögreglumaður hringt honum í götuna í mótmælum í Buffalo í New York ríki. Myndbönd af lögregluofbeldi hafa vakið mikla reiði en mótmælin eru að mestu friðsum. Fjölskylda George Floyds og vinir minntust hans í gærkvöld í Minneapolis en hann var drepinn af lögreglumanni í borginni í byrjun síðustu viku. Það var upp að mikilla reiði og mótmæla öldu sem ekki sér fyrir endan á og snýst nú að miklu leiti stöðu þeldökkra í bandarísku samfélagi. It's time for us to stand up in George's name and say get your knee off our necks. Al Sharpton hefur lengi verið ábyrgandi í réttindabaráttu þeldökkra og segist vongóður því nú leggist allir á árarnar burt séð frá búsetu eða húðlit. When I looked and saw people in Germany marching for George Floyd, it's a different time and a different season. When they went in front of the parliament in London, England and said it's a different time and a different season, I come to tell you, America, this is the time of dealing with accountability in the criminal justice system. Það leiti sem minningarathöfninni lauk voru lögreglumenn í Buffalo í New York ríki að framfylgja útgöngubanni sem hefur verið gildi þar og víðar í Bandaríkjunum undanfarið. Einn þeirra hrinti 75 ára manni sem skall í jörðina og liggur nú þungt haldinn á sjúkrahúsi. Fleiri svona myndbönd hafa vakið mikla reiði en mótmælin hafa mestu verið friðsum síðustu daga. Donald Trump Bandaríkjaforseti vék að mótmælunum í ræðu sem hann flutti í dag þar sem hann kynnti viðspyrnu í efnahagslífinu eftir erfiðleika síðustu mánaða. En nokkuð hefur dregið úr atvinnuleysi í Bandaríkjunum. Trump lagði þar áherslu á jöfn tækifæri allra óháð uppruna. They have to receive fair treatment from law enforcement. They have to receive it. We all saw what happened last week. We can't let that happen. Hopefully George is looking down right now and saying this is a great thing that's happening for our country. This is a great day for him, it's a great day for everybody. Þeir sem koma til landsins eftir 1. júli þurfa að greiða 15.000 krónur fyrir skimun vilja þeir sleppa við tveggja vegna sóttkví. Börn sem eru fædd árið 2005 eða síðar þurfa ekki að fara í sýnatöku. Til stendur að skima fyrir koronaveirunni á landamærunum frá 15. júní samkvæmt tillögu sóttvarnalæknis. Fyrstu tvær vikurnar verður skimunin á kostnað ríkisins. Íslensk erfðagreining tekur þátt í skimuninni til að byrja með. Bæta á aðstöðu og tækja kost sýkla og verufræði deildar Landspítalans þannig að deildin geti afgreitt 4-6.000 sýni á dag í sumar. Já, heildarkostnaður við hverja sýnatöku er áætlaður 23.000 krónur miðað við 500 sýni á dag fyrstu tvær vikurnar en síðan
færi kostnaður lækkandi eftir því sem að hægt var að taka fleiri sýni. Jóhannes Þór, 15.000 krónur, er það þá ekki bara vel sloppið? 15.000 krónur er allt of hátt með það hvernig ferðaþjónustan virkar í dag og náttúrulega bara iðulega. Það að borga 15.000 krónur auka kostnað, 100 eurur á mann fyrir ferð sem að þú ert búin að bóka og ég vil búin að borga, það er bara allt of hátt gjald og við getum horft á það bara í samræmi við umræðum skattlagningu og ferðaþjónustu undanfarinna ára. Það hefur engum dottið það í hug einu sinni að setja svona fjárhæðir á þetta og þetta hefur nákvæmlega sömu áhrif. Þannig að við urðum vör við það í dag að þetta fór strax að hafa áhrif. Afbókanir komu inn bæði á hópferðum og einstaklingum, jafnvel allt fram í haustið. Þannig að þetta hefur strax valdið bara töluvert miklu tjóni. En nú náttúrulega hafa verið skiptar skoðunar það bara yfir höfuð að opna landið. Ekki bara ágætt að við svona kannski stillum fjöldanum í hóf og þá kannski notum þetta sem tæki til þess? Það er alveg ljóst eins og ég hef áður sagt að ef menn vilja reyna að stýra því hvað koma margir ferðamenn inn í landið og draga verulega úr því, þá er besta leiðin til þess að hækka skatta á ferðaþjónustuna. Ég held að það sé hins vegar kannski ekki í samræmi við þau markmið sem við séð í öðrum aðgerðum stjórnvalda að reyna aðstoða ferðaþjónustufyrirtæki til þess að lifa, til þess að þau geti átt þátt í upprisu efnahagslífsins hér á landi, náða ráða fólk aftur í vinnu sem fyrst og svo framvegis. Þannig að þetta mínum að vinnur beint gegn öllum þeim markmiðum. Örstutt frumvarp ráðherra, ferðamála ráðherra ferðaskrifstofur, það verður ekki af því. Hvað finnst þér það? Það eru veruleg vonbrigði að það skuli ekki vera hægt að því er virðist að taka á þessum augljósa vanda og ég held að það muni því miður leiða til þess að einhverja ferðaskrifstofur sem að muni ekki geta glímt við vandan muni hrekjast í rekstrarstöðvun eða gjaldþrot. Takk fyrir þetta Jóhannes Þór og við segjum þessu lokið héðan. Já, takk fyrir það Alma og Jóhannes. Fleiri deyja vegna COVID-19 í Bretlandi á dag en í öllum Evrópusambands. Landamæri Tékklands, Austurríkis og Slóvakíu voru opnuð í morgun og Ungverjar geta einnig ferðast til og frá þessum ríkjum. Allt og mikið bráðlæti í okkur þarna vegna þess að ég var ekki búinn að lesa allan í gangi nú. Nú gerum við aðra tilraun til þess að segja ykkur frá þessum tíðindum. Fleiri deyja vegna COVID-19 í Bretlandi á dag en í öllum Evrópusambandsríkjunum til samans. Flest Evrópuríkin hafa náð stjórn á faraldrinum og Evrópusambandið vill að aðildarríkin verði öll búin að opna landamæri sín fyrir lokmánaðar. Landamæri Tékklands, Austurríkis og Slóvakíu voru opnuð í morgun og Ungverjar geta einnig ferðast til og frá þessum ríkjum. Þetta hafa fleiri nágrannaríki gert en flest þeir ætla bíða fram í miðjan júní með að opna fyrir ferðamönnum. Poprosím všetkých, ktorí sa hlavne budú vrácať z ešte stále možno rizikovejších krajín, aby boli zodpovední voči nám všetkým, aby sme si to nepokazili. Eins og staðan núna eru flest ríki innan Evrópska efnahagssvæðisins lokuð fyrir ferðamönnum sem koma frá aðildarríkjum Evrópusambandsins. Það eru aðeins landamæri Írlands, Bretlands, Hollands og Slóveníu sem eru opin. Landamæri þessara 11 ríkja eru lokuð ferðamönnum og hin eru lokuð með ýmsum undantekningum sem eru mismunandi milli landa. Innanríkisráðherrar Evrópusambandsríkjanna ræddu samræmingu þessar aðgerða í morgun en mörg þeirra gera ráð fyrir að opna landamærin 15. júní. When I listen to the discussion today, I personally believe that we will return to a full functioning of the Schengen area and the freedom of movement of citizens no later than the end of the month of June. And I indeed believe that both the health and the political situation allows for this. En það töluverð óvissa með þróun koronaveiru faraldursins, sérstaklega í Bretlandi. Þar fór fjöldi þeirra sem hafa dáið vegna COVID-19 yfir 40.000 í dag. 359 létust síðasta sólarhring, milli 70 og 80 í Frakklandi, Ítalíu og í Svíþjóð, en þar greindust fleiri en 1.000 ný smit þriðja daginn í röð. Flest ríkin gerir ráð fyrir að skima ferðamenn á flugvöllum en yfirvöld í sumum þeirra efast að það sé áhættunar virði að leyfa frjálst flæði fólks milli landa fyrir lok þessa mánaðar. Menntamálaráðherra segist ekki hafa séð ástæðu til annars en að fara eftir niðurstöðu hæfnisnefndar þegar hún réð Pál Magnússon í embætti ráðuneytisstjóra menntamálaráðuneytisins. Hún segir að tengsl Páls við Framsóknarflokkinn hafi ekki skipt máli við ráðninguna. Kærunefnd jafnréttismála komst að þeirri niðurstöðu að Lilja hafi brotið jafnréttislög með því að ráða Pál og að verulega hafi skort efnislegan rökstuðning fyrir ráðningunni. Annars vegar erum við með hæfnisnefnd
sem kemst að allt annarri niðurstöðu og hins vegar úrskurðarnefnd jafnréttismála og nú ég að meta það með lögmönnum hver næstu skref. En gerðið þú einhverja sjálfstæða athugun? Já, ég fór yfir þetta sjálfsögðu líka og ég gat ekki séð að það væru veigamiklar ástæður að ég ætti að ekki að fara eftir niðurstöðu hæfnisnefndar. Páll var varaþingmaður Framsóknarflokksins í tvö kjörtímabil í kringum aldamót og aðstoðarmaður Valgerðar Sverrisdóttur ráðherra Framsóknarflokksins. Lilja segir að þetta hafi ekki skipt máli við ráninguna. Alls ekki. Eins og ég segi, það er alltaf hæfasta fólkið sem er valið hjá mér. Einar Hugi Bjarnason lögmaður var formaður hæfnisnefndarinnar sem ráðherrann fór eftir við ráninguna, en hún hefur skipað Einar Huga formann í þremur öðrum nefndum, þar á meðal fjölmiðlanefnd. En hversu var Einar Hugi Bjarnason ráðinn sem formaður fjölmiðlanefndar þegar að búið var komið að tillaga hæfari konu? Það er þannig að hann sem sagt viðkomandi aðili, hann er mjög hæfur og ráðherra, hann tekur ákvörðun um það. Það kemur tillaga aðra manneskju. Ég mat það svo að hann væri hæfari en það hefur viðkomandi aðili samið fjölmiðlafrumvarpið og hefur mjög mikla reynslu. Þar á Lilja við frumvarpum breytingar á fjölmiðlalögum fjárhagsstuðning til einkarekinna fjölmiðla. Það frumvarp hefur Einar Hugi samkvæmt þessu skrifað fyrir mennta- og menningarmálaráðuneytið sem bætist þá að lista yfir verkefni hans fyrir ráðuneytið. Í fjölmiðlanefnd sitja nú þrír karlar og ein kona. Í dag er alþjóðadagur umhverfisins og hvatt er til fræðslu umhverfismál og aðgerða til náttúruverndar. 3 ára landgræðslu verkefni í Hítardal á að hjálpa til við að endurheimta gróðursæld fyrri alda í dalnum. Græða á 300 hektara í dalnum í verkefninu sem kostar 34 milljónir. Rúm 30 ár eru síðan Hítardalur var friðaður. Í honum stórt uppblástur svæði sem talið hafa verið þakið birkikjarri áður fyrr. Já, það eru fjölmörg verkefni svipuð þessu í bígerð, þar sem að einmitt þessi áhersla stjórnvalda núna á að við séum að horfa á samlegðina í því að vinna og sporna gegn loftslagsbreytingu með því að binda kolefni úr andrúmslofti, vinna gegn landeyðingu og endurheimta líffræðilega fjölbreytni og það lífríki sem að áður prýtti þessi svæði. Unnið verður að verkinu í samstarfi við bændur í dalnum. Allir bændur í Hítardal eru í verkefnum Bændur græða landið eða Landbótasjóðsverkefnum. Og það var reyna að taka á tiltölulega skömmum tíma stór átak og loka þessum helstu svæðum. Það sem við erum að gera hér er að bú okkur undir það að geta tekið við sjálfsáningum. Nota náttúrun og þannig hjálpa okkur. Næstu 3 árin eigi því að búa svo að birki, ling og önnur flóra geti dreift sér dalinn með betra móti. Gróðutorfur þær hafa ekki verið að dreif úr sér vegna þess að það eru ekki aðstæður í kring fyrir birkið að nema land. Þannig að við þurfum að vinna með þessu mismunandi þáttu þar annars vegar að hafa birkifræið og síðan örugusetin eins og við köllum eða fræsetin. Það er að segja aðstæður fyrir birkifræið að spíra og litlu plöntun að geta vaxið upp. Kristín segir að verkefni lifið því áratugum lengur eftir því sem flóran byggist upp í Hítardal og ný. Starfsmenn sýndarveruleika sýningarinnar 1238 á Sauðárkróki hafa þurft að endurskipuleggja alla starfsemi vegna koronaveiru faraldursins. Framkvæmdastjórinn segir fólk bjartsýnt á sumari enda eigi flestir Íslendingar eftir að sjá sýninguna. 1238, sýndarveruleika sýningin á Sauðárkróki, var lokuð meðan samkomubann var í gildi. Þar hefur því verið rólegt á undanförnu. Já, þetta er búið að vera svolítið staðan hérna í mars og apríl, ansi rólegt og einmanalegt, en nú er húsið að fyllast af skólakrökkum í maí og vonandi bara sumarið framundan með fullta fólki. Sýningin var opnuð síðasta sumar, en framkvæmdin kostaði hátt í 700 milljónir. Áskell Heiðar segir ofsnefnt að segja til tap á rekstrinum vegna faraldursins. Fyrirtækið hafi nýtt sér þau úrræði ríkisstjórnarinnar sem séu í boði sem hafi hjálpað mikið á samt hagstæðu samstarfi við sveitarfélagið. Samkomubanni var nýtt í endurskipulagningu. Endurskipulagja okkar áherslur í markaðssetningu og auðvitað á Íslendinga og endurskipulagja reksturinn út frá þessari stöðu. Aukin áhersla verði lögð á veitingar og viðburði með fram sýningunni og treyst á ferðalög Íslendinga til að byrja með. Það eru sífellt fleiri sem að taka þennan krók og koma til okkar hérna á Sauðárkrók. Fólk sem er að fara hérna þessa nýju norðaströndarleið, Arctic Coastway leiðina, fólk sem er að fara hérna Þverafjallið á leiðinu á Siglufjörð
og bara fólk sem er að fara hringveginn og vill kíkja aðeins út af honum. Þrátt fyrir allt séu þau bjartsýn á sumarið því megin þorri Íslendinga eigi eftir að koma á sýninguna og upplifa örlygsstaða bardaga í sýndarveruleika. Þetta er búið að vera áhugaverð upplifun, skulum við segja, en það er allir lagst á eitt og það er allir með jákvæðnina að vopni og ætla að sér allir að komast í gegnum þetta í ferðaþjónustu. Fornubúðir í Hafnarfirði eru ný heimkynni Hafrannsóknastofnunar. Þar er ný 5.000 fermetra timburbygging sem opin verður almenningi á sjómannadaginn. Hafró, eins og Hafrannsóknastofnun er oft kölluð, hefur verið til húsa á Skúlagötu síðan 1965 í húsi sem fyrstu áratugina var kallað útvarpshúsið eftir ríkisútvarpinu sem þar var fram á 9. áratugin síðasta. Starfsmenn Hafró eða hluti þeirra 190 sem þar starfa gengu fyrstu liði úr húsinu í síðasta sinn eftir hádegi í dag. Já, ég er búin að vinna öll þessi tæpi 26 ára á Skúlagötunni. Já, eftir að sakna þess. Ég eftir að sakna miðbæjarins og útsýnisins. Og þetta breytir miklu í allri aðstöðu. Þarna erum við öll komin á einn stað, skipin við hliðin á okkur. Og þarna í þessu nýja húsi eru glænýjar og fínar rannsóknastofur, þannig að þetta breytir miklu. Já, Hafrannsóknastofnun velur ekki stystu leiðina frá Reykjavík til Hafnarfjarðar, en hún velur leið við hæði, sjóleiðina. Árni Friðriksson, Bjarni Sæmundsson fyrir aftan og hér er lítill bátur frá Landhelgisgæslunni líka, Óðinn heitir hann og starfsfólkið borð og eftir 2 tíma þá komumst við til Hafnarfjarðar. Þetta er stór dagur í sögu Hafrannsóknastofnunar, það er alveg tímalaust. Já, ég held að þetta verði töluverð breyting þegar þú ert komið með í rauninni alla þessa starf sem undir eitt og sama þakki. Heldur að það fylgi eitthvað meira fé með þessum flutningum? Já, við erum ekki að skera niður þegar við erum að bæta við húsnæði og erum síðan með að undirbúa útboða nýju skipi. Þá er nú eitthvað annað í gangi heldur niðurskurður en meina, við getum alltaf þegið aukna fjármunum til rannsókna og sérstaklega á öllu því sem lítur að lífríki hafsins. Það gustar aðeins um okkur hér en það hefur líka gustað Hafrannsóknastofnun. Það hafa verið uppsagnir og einhvers konar niðurskurður. Þarf ekki að fylgja svona einhver fjárframlög með þessum flutningi og til þess að efla stofnununa? Jú, það er alveg rétt. Það gefur stundum á bátinn og við höldum nú að við séum komin fyrir vind. En auðvitað erum við í mjög fjárfrekum rannsóknum og það kostar töluvert mikið því að fylgjast vel með öllum okkar helstu nytjastofnum. Mér líst í raun bara rosalega vel á þennan nýja stað og kannski einkum og sérilega vegna þess að fyrir bráðum 4 árum þá sameinaðist Hafrannsóknastofnun Veiðimálastofnun og ég held að sé rosalega hollt við svona sameiningu að við setjumst öll niður á nýjum stað. Nú myndum við klippurnar. Það er að vera lengi komið að gagni við hafrannsóknir og hagsmunagæslu Íslendinga á hafi úti. Ný frétt hér, allt tiltækt slökkvilið höfuðborgarsvæðisins hefur verið kallað að Ástjörn í Hafnarfirði vegna gróðurelda. Að sögn varðstjóra er eldurinn mikill. Gróður sé mjög þurr þarna og hvasst, eldurinn sé ill viðráðanlegur og erfitt að koma vatni að eldinum langt út fyrir veg. 4 tankbílar hafa verið sendir á staðinn. Það verður nánar fjallað þetta sjálfsögðu á vef okkar og í útvarpsfréttum síðar í kvöld. Þá skulum við sjá að við sjáum það í veðurspá Hrafns Guðmundssonar að það er ekki von til þess að rigni á þessum slóðum það. Hann segir að norðanáttin fari að ganga niður en áfram verði hvasst á Suðausturlandi og Austfjörðum og gular viðvaranir í gildi þar fram yfir miðnætti. Útlit fyrir meinlaust veður á morgun víðast hvar þurrt og áfram bjart sunnan og vestan til á landinu. Líkur á vægu næturfrosti í innsveitum fyrir norðan en hiti 4 til 14 stig mildast síðst á morgun. Og Hrafn fer yfir þetta þegar að við erum búin að sjá hvað Einar Örn Jónsson ætlar að bjóða upp á íþróttafréttum kvöldsins. Vigdís Jónsdóttir úr FH endurheimti í gærkvöld Íslandsmet sitt í sleggjukasti kvenna. Hún segist engan veginn hafa átt von á því á fyrsta móti sumarsins eftir erfiðan vetur. Ég var öskrandi hérna á hliðalínunni bara, þetta var svo sætt. Kvennalið Chelsea var í gærkvöldi krýnt enskur meistari. Þa
stað þrátt fyrir að hafa verið í öðru sæti deildarinnar þegar keppni var aflýst í mars. Og karlalið Chelsea virðist ætla að slá Liverpool referras í kapphlaupunum þýska framherjana eftirsótta Timo Werner. Helstu atriði fréttanna. 2600 hjúkrunarfræðingar fara að óbreyttu í verkfall eftir rúmar tvær vikur. Forstjóri Landspítalans segir þetta mjög alvarleg tíðindi. Þjónusta fara úr skorðum og margt eigi eftir að sitja á hakanum. Stúdentum á Akureyri misboðið eftir að ferðaskrifstofan Tripical gaf þeim sólarhringsfrest til að svara hvort þeir ætluðu í útskriftaferð sem þeir töldu afbókaðum. Ferðaskrifstofan stefnir í þrot ef allir krefjast endurgreiðslu. Ferðamenn þurfa að greiða 15.000 krónur fyrir koronaveiruskímun eftir 1. júlí. Talsmaður ferðaþjónustunnar segir gjaldið allt of hátt. Mótmæli í Bandaríkjunum hafa að mestu verið friðsum síðustu daga en myndbönd af ofbeldi lögreglu gegn mótmælendum hafa valdið mikilli reiði. Maður á áttræðisaldri er þungt haldinn á sjúkrahúsi eftir að lögreglumaður hrinti honum. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á Rúf appi þar sem hægt er að hlusta og horfa á dagskrá okkar í snjalltækjum. Þessum fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar og verðið sæl.